ʻOku ou kole muʻa ke u fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, fakatapu atu ki he kau taki lotu kotoa pē, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga ʻoku ongo atu kiate kimoutolu e polokalama ko ia he ʻaho ni, ʻoku ui ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku faʻa fakahoko atu maʻu pē ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē pē mei heni. ʻOku fakatauange pē ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ou kole ke ma ngāueʻaki pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku tau faʻa ngāue atu ʻaki. Kae ʻatā ke ma fakahoko atu e polokalama ko eni he ʻaho ni pea mo e faifekau pule ʻo e Siasi Hepisipa, ko Faifekau Taniela Vaka. ʻI he hoʻatā ni foki ko ʻetau polokalama ko eni, ʻoku ou loto ke u talitali lelei koe faifekau ki he polokalama ko ia ki he uike ni, ʻa e Fafangu ʻo Saione. Fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pē mei hena, fēfē hake ʻa e ngāue ki he uike ni? Mālō Solo, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻoku kei maʻu e faingamālie ke fakakakato ʻaki e ngāue. Ko ia. Ko e meʻa fakafiefia ia, ko e lava ke tau aʻu mai ki he uike ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki faifekau ko e taimi ni ʻoku tau kei tuʻunga tatau pē, ngaahi tuʻunga fakataputapui ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku tau fanongoa pē he ngaahi ongoongo ʻoku ʻikai ke tau fuʻu fanongo ha uesia fēfē ʻoku hoko ki hotau kakai ʻi he ngaahi mahaki ko eni fakalilifu ʻoku tō hotau lolotonga ni. Ki Tonga ʻi he ngaahi tuʻunga ko ē ʻa Tonga, ʻoku ʻosi foki e ngaahi kemipeini he pongipongi ni ʻe hoko hiva na, ʻe tāpuni ai e ngaahi kemipeini kotoa pē ki he Fale Alea, ko e fili ʻa e kakai ko e kau taki ʻo e Puleʻanga Tonga ke nau hū ki Fale Alea, pea toki hoko ai ke maʻu ai ha palēmia pea mo ha kapineti ke nau tokoni ki hono fakalele ʻo e fonua. ʻI heʻene tuʻu ko ia, ʻamanaki ke fakahoko ʻapongipongi ʻa e fili ko ia, fili ʻa ʻetau Fale Alea he ngaahi vāhenga mei Tongatapu ʻuluaki ki Tongatapu 17. Ko e ngaahi tuʻunga ia ʻoku aʻu ki ai ʻa e tuʻunga ʻi Tonga, ka ko e tuʻunga ko ia ʻoku kei hao pē foki ʻa Tonga mei he COVID-19, ʻi heʻene tuʻu he taimi ni, neongo pē naʻe ʻi ai e kiʻi fakamatala ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ka ko e fakakātoa ʻoku tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga, ko e ngaahi tuʻunga pē ʻoku fakafiemālie pē, pea ʻoku ou tui ʻoku nonga pē mo fiemālie pē e kakai kotoa pē ʻi he tuʻunga ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe faifekau, ke kamata mai ʻaki ʻeta polokalama ha tuʻunga ko ia ke ta hoko atu ai pē mei he talanoa ko eni naʻa ta fakahoko he uike kuo ʻosi, mo e anga hoʻo vakai fakalaumālie ki he teuteu ko eni ʻetau fili Fale Alea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻapongipongi. Mālō ʻaupito Solo, ko e meʻa mahuʻinga pē ia heʻetau sio mei he tafaʻaki ko eni fakalaumālie, koeʻuhi ko e sio pē ki he ngaahi ʻū moʻoniʻi meʻa ʻe lava ke ne hanga ʻo fakakakato ʻa ʻetau fiefia pea mo ʻetau moʻoni pea mo hono ʻaonga ki he kahaʻu. ʻA ia, ko e mahuʻinga pē ia ʻo e sio mei he tafaʻaki ko ē fakalaumālie, ʻoku ʻikai ʻilonga ha meʻa ʻoku lelei mo fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ki heʻetau sio fakalaumālie, pea ko ʻetau tokoni, ʻe fakatefito pē ia mei he ʻOtua. Solo, ko ia ʻa e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ou fie laveʻi pē ʻe au ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he kiʻi fakaʻosiʻosi ko eni ʻa ia ʻoku tau fai. Ko hono mahuʻinga ko ē ʻo e foʻi tukufakaholo ko ē ʻa ē ʻoku tau fononga ai. He ʻoku ou tui, ko e ngaahi ʻū meʻa lahi pea tautefito ko hangē ki he kau hū ki Fale Alea, ʻoku hanga ʻe he kakai ʻo fakamāʻopoʻopo lelei mai ʻa e foʻi tukufakaholo ko ē mei he ʻuluaki fā, mei a Tupou ʻUluaki, ʻo nau hanga ʻo tukuange mai ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa. Koeʻuhi, ko ʻenau kaveinga ia, he ko e tokotaha kotoa pē ʻoku aʻu ki he tuku fonua, ʻoku mahino, ʻoku ʻi ai ʻene mahino, femahinoʻaki pea mo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fakafetaʻi ai, ka koeʻuhi ʻoku tau monūʻia he ʻoku tau maʻu ha ʻOtua ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu, ka koeʻuhi ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke fakalolotoʻi heʻetau moʻui, ko e moʻui ʻa e tangata he ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia he māmani te ne lava fakamāʻopoʻopo lelei, ka ko e ʻOtua tokotaha pē. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fakafetaʻi ai, pea kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻoku maau, pea māʻopoʻopo, pea kuo ʻosi lockdown, pea mo e talanoa ko ia koeʻuhi ki he Fale Alea, kuo ʻosi maau e ʻOtua ia. Ko e fuʻu longoaʻa lahi ko eni naʻa tau fononga mai ai, ko e fakamoʻoni ia meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene naʻinaʻi pē ia, ʻa ia ʻoku tau lolotonga fononga mei ai, ke tau ʻāʻā ʻo sio ke tau ʻilo ʻa e kakai totonu mo e kakai hala. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie laveʻi pē au he tau kiʻi fakamāʻopoʻopo ko eni, koeʻuhi ʻo e mahuʻinga e foʻi tukufakaholo naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā, he ʻoku pipiki ai e tāpuaki mo e monūʻia. Ko e meʻa ko ē ke tau hanga ʻo kumi mo keli ʻa e poto fakaetangata, ʻo e meʻa ia ʻoku faingofua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa, ko hono ʻuhinga he ʻoku hapai kitautolu, pea ʻoku tokoniʻi kitautolu ʻe he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Ko e taimi ko ē tau foki ai ke fakamāʻopoʻopo ʻetau foʻi moʻui moʻoni, ʻa ē ko ē ʻoku siʻi kalanga ki ai ʻa e kakai niʻihi, koeʻuhi ke tau mahinoʻi e ʻOtua he ko ia te ne fai hotau fakamāʻopoʻopo. Solo, ko e fakafetaʻi ia kuo ʻosi maau ʻa e ʻOtua ia. ʻOsi maau e ʻOtua ia, pea ʻoku hangē pē ko e lockdown ko eni. Te ta toki lave ki ai ʻamui ki he mahuʻinga ko ē ʻo e taimi ke lockdown ai kitautolu kae lava ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau fononga pe ko e foʻi moʻui moʻoni ʻoku tau fononga mo ia, pe ko e foʻi moʻui fakakautaha, pe ko ʻetau maʻu e foʻi moʻui ko ia mei fē. Koeʻuhi he kuo ʻosi mahino kia kitautolu he fuʻu taimi lahi ko eni ʻo e kemipeini mo tau ako leva he ngaahi longoaʻa lahi, longoaʻa ʻa e kakai ʻe niʻihi, Pea ko e faʻahinga longoaʻa ʻoku kalasi kehekehe, ko e longoaʻa e faʻahinga niʻihi koeʻuhi he meʻa ʻoku nau lava. Longoaʻa e faʻahinga niʻihi ko e longoaʻa fakakaungā longoaʻa. Longoaʻa e faʻahinga niʻihi koeʻuhi ko e feinga ke nau aʻusia ha ngaahi tāpuaki fakaemāmani. Ka koeʻuhi ko e meʻa fakafetaʻi hotau laumālie ko ha kakai naʻa nau siʻi fai fakalongolongo pē ʻenau ngāue, koeʻuhi mo nau fakaʻānaua pē ki he faingamālie ko e ʻuhinga ʻo e fakakaukau ki ai he ʻoku ʻi ai e ngāue ʻoku fiemaʻu ke tokoniʻi mo hakeakiʻi ki he fonua pea mo e fāmili mo e lotu. ʻE Solo, ko ia. Ngata pē ka ke Ko ia. lave mai ko e mahuʻinga pē hoʻo. Moʻoni lahi ʻaupito ʻe Faifekau. Pea ʻoku ou tui ko e fakamatala mahino ʻaupito kuo ke hanga ʻo tuku mai ko e taimi eni ʻe fakamāʻopoʻopo. Ko e taimi eni ʻe fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ke tau maau. Pea ke ngata ai ka hangē ko ia kuo ke fakahā mai, ʻoku fiemaʻu ke tau toe nofo, toe kiʻi vakaiʻi fakalelei kitautolu, pea tau toe vakai atu ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku kau ai pē mo ʻetau toe vakai atu ko ia ki he fili. Pea ʻoku ʻikai foki ke pulia Faifekau ko e taimi longoaʻa eni e ngaahi kemipeini, hangē ko ia kuo ke talanoa, kemipeini, longoaʻa ʻi he ngaahi meʻa ʻoku lava, longoaʻa ʻi he fakakaungā longoaʻa pē, talanoa pē ke fie longoaʻa, pea ʻa e niʻihi ʻoku nau longoaʻa ke maʻu ha ngaahi monūʻia. Ka ʻi heʻene tuʻu ko eni, ko e ʻaho ni ʻoku longonoa. ʻOku longonoa e fonua he ʻaho ni, ko e ʻuhinga kuo taʻofi fakalao foki e longoaʻa he ʻaho ni, kae toki fai ʻa e fili ʻapongipongi pea kuo longonoa he ʻaho ni, pea ʻoku taimi totonu ia hangē ko hoʻo fakamatala, ko e taimi ʻe fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ka lava ke toe kiʻi fakakaukau lelei e kakai, mahalo ʻoku fuʻu lahi e longoaʻa, pea ʻoku fihi kiate kinautolu e meʻa ke fakahoko. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ko e tāpuaki eni kiate ki he kakai kotoa pē, ke nau kiʻi nonga mo fiemālie he ʻaho ni, ka nau kiʻi fakakaukau lelei ko e ʻuhinga ko e hā e tataki pea mo e ui ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ke fakahoko ʻapongipongi ʻoku ou tui, ko e hangē ko hoʻo fakamatala, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻI he sio atu ki ai ʻe Faifekau ko e hā hoʻo tokoni. ʻAlo Solo, ʻoku ou fie tukuange pē ʻa e foʻi laumālie ko eni ʻo e talanoa manatuʻi. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi meʻa naʻe palani koeʻuhi ke ta fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni kae fai e fili ʻapongipongi. Ko ia. Moʻoni. ʻA ia pea ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi sio, ʻa ia, ʻoku fakaʻamu ke aʻu ki ai e kakai, koeʻuhi ke mahuʻinga e ʻOtua he kuo ʻosi ʻi māmani pē ʻOtua ia mo hono fuʻu ivi, mo hono laumālie, ka koeʻuhi tau femoʻuekina kitautolu ia. Ko ia. ʻE Solo, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ai ke foki muʻa ha kiʻi lave fakaʻosi mo ha fakamāʻopoʻopo te ta fai mei he fakakaukau ko eni he tohi 2 Samiuela 23 e vahe pea ko e ʻuluaki ki he 7. Ko ia. Pea ko e foʻi laumālie ko ia ʻoku talanoa mei ʻi he foʻi fakakaukau ko eni ki he mahuʻinga ʻo e moʻui, ʻetau moʻui, koeʻuhi ke tau mahinoʻi ʻa e ʻOtua. Ko ia. He ʻoku talanoa mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 7, ʻoku faʻo kātoa pē ai e foʻi fakamāʻopoʻopo ia ko eni Solo, ʻo e ta sio fakalaumālie ki he fuʻu longoaʻa lahi, pea mo e ngaahi, mo e maau mālie, mo e toka mālie ko eni ʻa ia kuo hoko. ʻO ʻikai ʻuhinga ia, koeʻuhi ʻoku hā mai ha sikola, pe ʻoku hā mai ha faʻahinga mafai fakaetangata, ka koeʻuhi, ko e fuʻu ivi pē ia ʻo e ʻOtua ʻo fakatatau ki he foʻi tūkunga, pea mo e faʻahinga moʻui, ʻa ē ko ē naʻe kamata ʻaki ko ē kitautolu he foʻi tuku fonua. Ko ia. Koeʻuhi ʻo hangē pē ko e kiʻi meʻa ʻoku tau lave, ʻoku fai e longoaʻa ia, ko ʻetau toʻo pē he hono fakahā, fakamahino totonu. Tau longoaʻa kitautolu koeʻuhi ʻi he kai mo e ngāue ʻe fai ai, mo e ngaahi, ka koeʻuhi, ʻoku hanga he fakakaukau ko eni foʻi tohi ko eni, ʻi he talanoa ko eni ʻa Tēvita, ʻoku talanoa e foʻi konga tohi ko eni ki he talatuku ʻa Tēvita. Ko ia. Pea ko ʻeta polokalama, ko ʻeta lea tuku eni Solo. Ko ia. Koeʻuhi ki he fili ʻapongipongi. Pea ʻoku ʻikai ko e lea tuku ia ʻa hoʻo letiō pe ko au, ka ko e lea tuku ia mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko e tefitoʻi fekau ia ko ē ʻoku ʻomai heni, ko e fakafoki kitautolu ki he foʻi tukufakaholo. Ko ia. Ko e mahuʻinga hotau tukufakaholo ʻoku ne hanga ʻo tala e palani ʻa e ʻOtua. Ko ia. Pea neongo e ngaahi ʻū longoaʻa, longoaʻa he ngaahi ʻū meʻa kehekehe, ʻo aʻu ai pē ki he ʻuhinga he Tohi Tapu ʻoku tau longoaʻa ai. Ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ke mahino ki hotau laumālie, ko e ʻū meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻunu mo ia kuo ʻosi ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e Laumālie mo hono konisēnisi ʻo faʻo ia kitautolu ke tau fakamaau totonu. Ko ia. Pea ʻe lava leva ke tau mahinoʻi e ngaahi ʻū meʻa ko eni. Talanoa leva eni fakakaukau ia ko eni Solo. Ko ia. ʻI he veesi ʻuluaki Solo ʻoku ou fie fakamahino pē. ʻOku hangē pē ʻeta kiʻi fakamaama mo e ʻū meʻa ko ia, ko ʻeta tukuange pē ha ngaahi ʻū meʻa ka koeʻuhi ko e kakai ʻoku nau ʻosi tangutu pē ʻoku nau maʻu ʻa e mahino. Moʻoni lahi. ʻI he veesi ʻuluaki kau lau atu ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea ko eni ʻa e lea tuku ʻa Tēvita, ko e ngonengone ʻa e foha ʻo Sese ko Tēvita. Ko ia. Ko e ngonengone ʻa e tangata naʻe hiki ki ʻolunga. Ko e pani ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope, mo e mālie ʻi ʻIsileli ʻi he fai ʻo e Saame. Ko hono mahuʻinga ia ʻo ʻetau fakatonutonu mo ʻetau feinga ke kumi ke maʻu ʻa e tefitoʻi kaveinga ʻoku fiemaʻu ke mahino kia kitautolu, ko ʻetau foki ki Pouono. Ko ia. Ko Pouono ko e konga kelekele. Ko Pouono ko e naʻe fai ai e foʻi fakakaukau ʻo e tukufonua. Ko ia. Ka ko e meʻa pē ia naʻe talaloto ki ai ʻa Tēvita ko eni, Tēvita ko eni, pea ko e lea tuku eni ʻa Tēvita. Ko e manatu ʻa Tēvita ki he kamataʻanga ʻo ʻene moʻui, pea mo e ngāue naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻange ki ai ke ne fai. Ko ia. Pea ko e ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe Tēvita naʻe ʻikai fakatefito ia ʻi hono poto, pea ko ha toe faʻahinga fakalakalaka, kaeʻuhi naʻa ne tauhi ʻa e foʻi tukufonua, ʻa e foʻi kovinānite ko ia, koeʻuhi ko e meʻa ia, koeʻuhi naʻe tuʻumālie ai ʻa Tēvita. Ko ia. Pea ko e ngaahi fanga kiʻi meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻi heʻeta kiʻi talanoa nounou ko eni ʻo hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi. Ngonengone ʻa e tangata naʻe hiki ki ʻolunga. Ko ia. Ko e lea tuku eni ʻa Tēvita. ʻA ia ko e aʻu eni ʻa Tēvita ki he tuʻunga kuo toulekeleka. Ko ia. Pea ko e meʻa eni ko ia hangē ʻoku talanoa ki ai e potu folofola, ko e meʻa eni naʻe ʻange he Laumālie ʻo e ʻOtua ki ai, koeʻuhi, hangē ko ia ʻoku talanoa ʻi he veesi Solo. Ko ia. ʻI he veesi ko hono ua, ko e Laumālie ʻo Sihova ne folofola ʻi hoku loto. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga lahi taha ia ʻo e mahino ke tau foki ki he tukufonua, he ko e Laumālie ʻo Sihova naʻa ne folofola mei he loto. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, pea ko ʻene fakapū ki tuʻa naʻe ʻi hoku ʻelelo. Ko e meʻa ia ʻoku mole ʻi he ʻaho ni ko ʻetau mahinoʻi ʻa e ʻOtua. Pea hala leva ʻetau fakakaukau, pea hanga leva hotau ʻelelo ʻo tukuange mai ʻa e ngaahi ʻū meʻa fakatupu maumau ki he fonua mo e kakai naʻe pani pea tāpuakiʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko ia. Pea ko e laumālie ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia kuo ta aʻusia koeʻuhi he fuʻu lockdown ko eni. Fakatokangaʻi e talanoa ʻo e veesi, ko e ngonengone. Ngonengone, ko e laumālie ʻo e foʻi lea ko eni ʻoku hangē ko e tala, ko e fanafana mai. Ko ia. Ka ko e ngonengone ko ē naʻe fai ʻe Tēvita naʻe makehe, ko e ngonengone ia ʻoku fiemaʻu ke mahino ki he Tonga. Ko e ngonengone ko ē naʻe fai mei he ʻuluaki fā, ko e meʻa mahuʻinga he naʻe hiki ki ʻolunga, ko e meʻa naʻe kotofa pe naʻe finangalo ki ai e ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, pea pani ai ʻa Tupou ʻUluaki. Ko hono pani ko ia, ko e ngaahi ʻū meʻa ia ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku talanoa ki ai. Pea ʻikai ngata ai, naʻe fakamāʻopoʻopo ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e fua ʻene ngāue naʻe mālie ki he Tonga kotoa pē. Ko ia. Naʻa tau tupu hake, naʻa tau mālieʻia. Pe ko e hā e tuʻunga ʻo e ʻaho ko ia, ka ko e meʻa kotoa pē naʻe mālie, he naʻe okooko ʻe he tuʻi ʻa e meʻa koeʻuhi ke moʻui ʻa hono kakai. Ko ia. Ko e tuʻi mo e kakai. ʻE hangē pē ko ia ʻoku lave ki ai ʻa e fakakaukau ko eni, ko e foki ʻa e fakakaukau ʻa Tēvita ki he taimi ʻa ia naʻe kei talavou ai, pea ne hanga fakamāʻopoʻopo, naʻe mahino ki ai, ko e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi monūʻia, mo e ngaahi lelei kotoa pē, ʻoku ʻikai ko hono ivi, ko e foʻi ivi ia ʻo e ʻOtua. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga he ʻaho ni ke fakaloloto, ko hotau palopalema ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e ʻekonōmika, ko hotau palopalema ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e ako, pe ko ha toe meʻa, ko hotau palopalema ko e mole ʻa e tui ʻOtua. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻe tokolahi pē Solo ʻa e ngaahi kautaha lotu, ka ʻe kehekehe ʻenau ngaahi ʻū tokāteline. Ko ia. Pea ko e kehekehe ko ia e ngaahi tokāteline, pea ʻoku lahi ai e longoaʻa, longoaʻa ʻaki e ngaahi ʻū tokāteline kehekehe. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ke tau foki ki he tukufakaholo, he naʻe ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua, pea naʻe ʻi ai e kakai naʻe pani he ʻOtua, koeʻuhi ke tau piki ki ai kae tukufakaholo e monūʻia he fonua. Ko ia. Ko e monūʻia, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ha tangata, pe ko ha meʻa ia ʻa ha puleʻanga, koeʻuhi ke nau. Pea ko e mahuʻinga ia ʻe Solo, ʻa ʻeta polokalama ko eni hangē ko e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Taimi pē ko ē naʻe mahino hiki ai ʻa Tupou ʻUluaki, kuo ala mai leva e fuʻu ivi ʻo e Laumālie hangē ko ia naʻa ku talanoa atu ki ai. Ala mai leva e fuʻu ivi ʻo e Laumālie ʻo fakamalumalu he tuʻi. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e akonaki pē mei he ʻuluaki heni ki he fitu, ki he mahuʻinga ʻo e tuʻi, ke ne taki hono fonua ʻi he laumālie ʻo e faitotonu. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakahinohino, ʻoku ne fakamaama hono tuʻi. ʻOku ʻikai ko e kakai, ko e ʻOtua Māfimafi. Ko ia. Pea kapau leva ʻe tonu e tukufua ʻa e tuʻi, ko hono ʻuhinga ia ko e mahuʻinga ʻo e tuʻi ia ko hono kalauni. Ko ia. Kapau he ʻikai hono kalauni, ʻoku ʻikai mahuʻinga e tuʻi. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia tapu pea mo Tupou Ono, tau fakafetaʻi, ʻoku kafo hotau loto. ʻE faʻahinga vaʻinga ʻa e kakai ʻoku fai, kae tau mai ā ko ʻenau vaʻinga ʻi hono tuʻunga tuʻi, ko ʻenau vaʻinga ʻi he foʻi funga kalauni ʻoku tuʻu ai e kolosi ko ia naʻe fai ai hotau feilaulau, koeʻuhi ke ne fakamaau totonu e tuʻi. Ko e fehālaaki ʻa e tuʻi, pe ko e fehālaaki ʻa e kakai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakatonutonu, takitaha tokanga ki ai. Mālie. Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tui ke ta fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni, teuteu ke fai, ʻosi maau e ʻOtua ia. Ko ia. Ka ta fakatokangaʻi, naʻe ʻikai, ko e hū ke hake ko eni, ko e lēsoni pē eni ʻoku ngāueʻaki ia he ngaahi siasi fakakalisitiane ʻi he ʻaho Sāpate. Talanoa he 2 Samiuela vahe 23. Ko ia. Uike ko eni Tutu. Naʻe fakamanatu ai e Tutu. Ko ia. ʻE he kakai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi e ʻOtua. Ko ʻapongipongi, ko e ʻaho ni ʻoku fakamanatu ai ʻa e talaloto ʻa Tēvita ki he ngaahi koloa naʻe hanga he ʻOtua fakakoloaʻi ʻaki ia. Pea hoko e ngaahi koloa ko ia ʻo ne ngāue ʻaonga ʻaki. Naʻe ʻikai ke ne ngāue ʻafungi ʻaki. Naʻe ʻikai ke ne ngāue pōlepole ʻaki. Naʻe ʻikai ke ne ngāue fiehā ʻaki. Ka naʻa ne ngāueʻi faitotonu he naʻe mahino ki ai ko e ʻOtua. Ko hono ʻOtua eni, ʻe Solo. Ko ia. Māʻoniʻoni ʻaupito Faifekau pea ʻoku ou tui ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e fanongo ki he vahevahe pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku ke hanga ʻo fakahoko mai, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito pea tō loloto mo tō mamafa e fakakaukau ko ia. Ko e ʻaho ʻo e fakamāʻopoʻopo ke tau foki ki hotau tukufakaholo. ʻOku lahi pē foki ʻi he moʻui ia, ʻa e ngaahi tukufakaholo ʻoku lava e kakai ke nau fekumi ki ai. Ka ʻoku ke hanga huluʻi he fakakaukau ko ē ʻoku ke hanga ʻomai, ʻa e tukufakaholo mahuʻinga naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, naʻe fakahoko ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e tukufakaholo ko eni maʻa kitautolu kakai kotoa pē ʻo Tonga, ʻa ia naʻa ne fakahoko ʻi Pouono he tuku fonua. Pea ʻoku ou ʻilo ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ʻikai ke puli ia ʻi he kakai Faifekau, kuo hoko ʻa e kelekele ko ia naʻe hiki ki ʻolunga ʻo foaki ki he ʻOtua, ʻoku hoko ia ko e tukufakaholo, taha ia ngaahi tukufakaholo maʻa e kakai Tonga, tukufakaholo he ngaahi fāmili lahi, ʻo ʻalu ʻo laulau toʻu tangata e kelekele ko ia. Ko e hoko ia ko honau maʻuʻanga moʻui. Ka ko e kelekele tatau pē ia, ʻa ia ʻoku ke talanoa ki ai naʻe hiki ki ʻolunga ʻo foaki ʻe Tupou ʻUluaki ko hotau tukufakaholo ke tau foki ki ai. Ko e taha ia ngaahi fakakaukau pea ʻoku ke ʻomai e veesi ʻo huluhulu ʻa e fakakaukau ko ia, ko e ʻuhinga ko e huluhulu mai e fakakaukau ko ia ʻoku talanoa ki ai, ʻi he ngonengone ko ē naʻa ne fakahoko, ʻe he tangata ko Tēvita, he ngonengone naʻa ne fakahoko pea aʻu leva ʻo hoko mai e Laumālie ʻo Sihova folofola ʻiate ia. Pea naʻa ke hanga foki ʻo fakamāʻopoʻopo mai ke fakakaukau. Ko e Laumālie tatau pē naʻe hiki ʻe Tupou ʻUluaki he tuku fonua, pea hoko mai e Laumālie ʻo Sihova ʻo hoko mai kiate ia. ʻA ia Faifekau ko ʻene tuʻu ko ia he taimi ni ʻoku ou tui, ko e fakamāʻopoʻopo mahuʻinga taha eni ʻoku totonu ke tau foki kotoa ki ai he ʻaho ni pea mo e kakai kotoa pē ʻoku nau fanongo ki he polokalama, mo e kakai kotoa pē ʻo Tonga, ke tau fakamāʻopoʻopo ai ko e ʻuhinga kimuʻa ke tau aʻu ko ia ki he fili ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Faifekau ʻi he vakai ko ia, ʻoku lava he fakamāʻopoʻopo ʻoku ke hanga ʻomai ʻo hulu mai ki he kakai, ke nau lava ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa totonu ke nau fai ʻi he fili ʻapongipongi ʻe Faifekau. Solo, ʻoku ʻosi ʻi ai e kakai ia ʻoku nau nofo nautolu ia ai. ʻOku ʻikai ke nau fakamatala e meʻa ʻoku nau lava. Ko ia. Ka ʻoku foki ʻenau fakakaukau ki he mahuʻinga ʻo e ʻOtua mo e tuku fonua. Ko ia. ʻO hangē pē ko e meʻa ko eni ʻe Solo. Ko e tokotaha kotoa pē kuo pau ke ʻi ai ʻene ngonengone. Ko ia. ʻOsi, ʻe ala mai e lao loka ʻa e taimi ni, kapau te tau hū he ngaahi loto fale ʻo e kau fili ʻoku nau lolotonga ngonengone. Mālie. Ngonengone honau loki. Ka koeʻuhi ko e taimi ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke fakaloloto ʻetau ngonengone, ko e takitaha fai pē ʻene ngonengone koeʻuhi ke tāpuakiʻi ia he foʻi koloa. Naʻe kehe ia mo e ngonengone naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ko Tēvita. Ko ia. He ko ʻene ngonengone, ko e ngonengone mei he tokotaha naʻe hiki ki ʻolunga, pea pani ia. Ko ia. Pea naʻa ne tokanga ki heʻene ngāue ke ʻaonga. Ko ia. Ko e tuʻi ko eni Solo, ko e tuʻi eni ʻoku naʻa ne mālieʻia ai ʻa ʻIsileli, pea ʻoku tau kei mālieʻia he toʻu tangata kotoa pē he, ko e tuʻi ko eni ʻoku lahi taha ʻene faʻu hiva mālie ʻi he tohi Saame. Mālie. Pea ko hono mahuʻinga ia ʻo e tau hanga ʻo hiki e ʻOtua kae tonu ʻetau ngonengone. He ko e ngonengone, ko e faʻahinga mafai ʻoku haʻu mei loto, ko e faʻahinga ivi ʻoku haʻu mei loto. ʻOku ʻikai ko ha foʻi fakamatala ke hifo holo ʻi he ngaahi toa feituʻu. Ko e ngaahi fanafana meʻa ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai pea hōifua e ʻOtua ʻo ne pani ʻa Tēvita, Pea heʻene pani ko ē ʻa Tēvita, pea naʻe moʻua ʻa Tēvita ki he fai e ngāue ʻaonga, ʻi he fonua, ʻi he fāmili, ʻi he siasi. Pea ʻikai ngata ai kae tuku fakaholo e foʻi monūʻia ko ia ʻo tau lave ai he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe fakaʻikaiʻi. Ko ia. ʻA e fuʻu fili ko eni mo e fuʻu longoaʻa ko eni. Ko e longoaʻa naʻa tau fai, naʻe mahino ai ko e ngonengone ʻa e kakai ʻi he ʻuluaki kovinānite ʻa e ʻOtua mo e fanga kui naʻe maumau. Ko ia. ʻO tupu pē mei he faʻahinga ngonengone naʻe fai he kakai. Pea toe hoko mai ʻa e ʻOtua, heʻene mahino ki ai, heʻene ʻofa mai kiate kitautolu, ʻo toe fai mo e foʻi kovinānite. Pea ko e foʻi kovinānite ko ia naʻa ne ʻomai tonu hono ʻAlo, ʻomai ʻo tutuki. Ke ʻoua naʻa toe fakafiepoto e kau poto, pe toe fakafiemāʻoniʻoni ʻa e kakai ʻoku nau ngāue hala ki he ngaahi mafai ʻo e ʻOtua. Ka koeʻuhi ke tonuhia ʻa e ʻOtua ki heʻene meʻa fakatupu. Ko ia. Ko e mahuʻinga ia, ʻe Solo, ʻeta fakamāʻopoʻopo ko eni, ʻo e mahuʻinga ʻo e meʻa kotoa pē ia naʻe fai he ʻuluaki fā. ʻA ia ko ʻeku lave ko ē ki ai. Fakafetaʻi ʻoku fakamatala e tokotaha kotoa pē ki he tāpuaki naʻe hanga he ʻOtua tāpuaki ʻaki ia. Pe ko ʻene ngāue, ko e hā ʻene ngāue, mo hono mataʻitohi, mo e meʻa ʻoku ne lava. Ko e foʻi meʻa ia naʻe ʻuhinga ai e talaloto ʻa Tēvita. Ko ia. Ka naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo ngāue fakapotopoto ʻaki pea mahino ki ai, ko hono ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻene kovinānite mo ia pea kuo pau ke ne tauhi ʻe ia ke taʻengata. Ko ia. Tau fakafetaʻi he lave ai ʻa Tonga. Ka ko e lave ʻa Tonga koeʻuhi naʻe ʻosi palani pē ʻOtua ia ki he kiʻi fonua ko ia ko Tonga. Ko ia. Naʻe ʻosi palani pē ʻOtua ia ki he tuʻi ko ia ko Tupou ʻUluaki. Pea ʻosi palani pē ʻOtua ia ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e mahuʻinga ia Solo, ʻeta kiʻi fakamaama ʻoku fai ko eni ʻi he mahuʻinga ʻo e feinga ke foki. Solo, ko e taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e ʻilo lahi ange, te tau kei talanoa fakamahamahalo pē, hangē pē ʻoku tau fakakataʻi e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi maumau lao ia, ko e ngaahi faingataʻa ia, ʻoku hangē ko e fehuʻi ko ē ʻa Pailato kia Sīsū. Ko e talaange ʻe Pailato, ko e tuʻi Siu koe. Ko e tali mālie naʻe fai ʻe Sīsū, ko hoʻo fehuʻi, ko e ʻalu hake mei ho loto pe ko e fakamatala ʻe ha niʻihi kia koe. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ke tau foki ki he tuku fonua pea foki ʻaki ʻa e laumālie houngaʻia mo e fakaefuefu. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ki he fai kātoanga, ko e meʻa ko ē ki ha toe faʻahinga meʻa, ʻa ia ʻoku fai ʻe Solo, ko e ngaahi fakatātā pē ia kuo pau ke tau tā koeʻuhi ko ʻetau fānau ki he kahaʻu. Ko ia. Ka ko e taimi ʻoku tau fai ʻaki ai e fuʻu foʻi laumālie ko ia, ʻa ia ko ē naʻe tāpuakiʻi ʻaki ʻa e ʻuluaki fā, laumālie ko ē naʻe tāpuakiʻi ʻaki he ʻOtua ʻa Tēvita. Tēvita eni ko e ngonengone eni ʻa Tēvita ko ē ʻoku tau moʻui he huli ko ia. Ko ia. Ko e fehuʻi, ko ʻetau tui faka-Kalisitiane, ko e hā e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu? Ko ia. ʻOku fiemaʻu ke tau mahinoʻi ko e foki. Ko hono ʻuhinga ia, naʻa tau lave ai ʻi he mahuʻinga e meʻa kotoa pē. Ko e ngaahi faingataʻa lahi ʻo e ʻaho ni, he ʻoku tefito e moveuveu mo e movetevete mei he kakai ʻoku totonu ke nau fakamaama ʻaki ʻa e Tohi Tapu ʻa e kakai. Ko ia. He ko e ʻuhinga e longoaʻa, ko e longoaʻa kakai kotoa pē ʻoku longoaʻa, ko e kakai ia naʻe faʻu kinautolu, pe naʻa nau topu kinautolu mei he feituʻu naʻe ʻikai ke nau maʻu ai ʻa e faʻahinga ngonengone ko ē ʻa ē naʻe hiki ki langi, mo e faʻahinga ngonengone ko ē naʻe pani ʻaki ko ē ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Pea ko ʻenau talanoa ki he mālie ʻo e ngāue ko e talanoa fakamahamahalo pē. Pea ʻoku lave pē ki ai ʻo e fakakaukau, ko e hangē pē nau lave pē ki ha faʻahinga maka, ko e maka pē holo, ko e maka ʻe efu. ʻE Solo. Mālō. Moʻoni lahi ʻaupito, Faifekau. Ko e fakakaukau ia ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ʻe Faifekau, hangē ko ia ʻoku ke huluhulu mai e ngaahi fakamāʻopoʻopo mahuʻinga ko eni. Taimi lahi foki, Faifekau, lahi e longoaʻa ko e ngaahi, ko e kehekehe ʻa e fakaʻuhinga. Pea ʻi ai pē taimi lahi ia, ʻoku ʻikai pē ke fai ha ngonengone ia. Ke fai ha ngonengone ia ko e ngaahi ke lava ʻo hoko mai e Laumālie ke ne tataki. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau feinga kinautolu ia, Faifekau, ke nau foki ʻo aʻu ki he feituʻu ko ē ʻi Pouono naʻe fai ai e tuku fonua. ʻO ngaahi ko e taha ia ʻenau pehē, ko e foki ia ki he tukufakaholo, ko ʻete feinga ke te puna he vakapuna ki ai, pea te folau ʻo te lue atu ʻo tuʻu he foʻi sipoti ko ia. Hangē ko ia ʻoku fai ʻe he tokolahi ki heʻenau faʻa feinga ke nau ʻalu ki ʻIsileli mo e ngaahi fonua ko ia naʻe ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi fakaʻuhinga ʻoku kehekehe, ka ʻoku kei hoko pē longoaʻa ia, Faifekau, ʻi he ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke hangē ko e fakamatala ʻoku ke fai, ke fai ʻi loto, ʻi he laumālie ʻo e moʻoni, mo e ongoʻi moʻoni ʻi loto, ʻa e foki ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi, Faifekau, pe ko e faʻahinga ngonengone, ko e faʻahinga foki ia ki he tuku fonua ʻoku ke talanoa ki ai, pe ko e faʻahinga foki pē ia ʻoku ʻai pē ke sio kakai hangē ha foki, ka ʻoku ʻikai ke foki ia. Solo, ʻoku tauʻatāina e tokotaha kotoa pē ia. Ko ia. Ko ia hangē ko e ngaahi meʻa, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko hono tala kiate kinautolu. Meʻa ʻoku mahuʻinga. He ko ʻene lave pē ʻa ʻenau fanongo ʻi he ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻa e ʻOtua, ko ʻene aʻu ia ʻa e ʻOtua, ko e taimi ko ē ʻoku toe ngonengone ai ia ha meʻa kehe, ʻe te ne toki fakamoʻoniʻi pē ia hala ʻene fanongo mo ʻene ngonengone. Mālie, ko ia. ʻOku tokanga pē au eni ʻa Solo ki heʻeta ngonengone ʻa taua, manatu, he koeʻuhi, he ko e, kapau leva ʻoku tau tui, ʻoku ʻi ai moʻui taʻengata. Ko ia. ʻE ʻeke ʻetau ngonengone naʻe fai. Well, tokolahi naʻa nau ngonengone he Tohi Tapu. Ko ia. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai. Ko e heka ko ē ki Pouono, ko e ngaahi kai, ko e ngaahi pola, ko e ngaahi fakalahi ia ʻo e meʻa ʻo loto, ko e feilaulau ia ʻo e moʻui. Ko ia. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko ʻetau hanga taʻofi e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ko e taimi ia ʻoku kehekehe ai ngaahi fai tuʻutuʻuni e Laumālie ʻo e ʻOtua he konisēnisi. Ko e konisēnisi kotoa pē, ʻoku ne mahuʻingaʻia he tukufakaholo, pea kapau ʻe hoko mai e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ai, pea nau totongi ʻenau tikite ʻo ʻalu, pea ʻikai ngata ai, nau ō kai pola, nau ō sio ki he kelekele naʻe fai ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi meʻa ke tau fakamahamahaloʻi ʻo maʻuloto, pea faʻo mai ia ʻo tau hanga fakataʻeʻaongaʻi ai e tukufakaholo. Ko ia. Solo, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga hotau tukufakaholo, he koeʻuhi, ʻoku kehekehe ngaahi, ʻoku ʻi ai e tukufakaholo fakafāmili, ʻoku ʻi ai e tukufakaholo fakasiasi, ʻoku ʻi ai e tukufakaholo fakafonua. Ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku ta talanoa ʻi he ʻaho ni, ʻi he faʻahinga tukufakaholo naʻe hiki ki ʻolunga, ʻi he faʻahinga tukufakaholo naʻe pani he ʻOtua, ʻOtua ʻo Sēkope. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻo hai. ʻOtua Sēkope. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku tau lava ʻo sio ʻo mālieʻia ʻi he ngāue ʻa e kakai ko ia. Ko ia. Ko e mahuʻinga ia ʻo e moʻui mo e tukufakaholo. ʻOku ʻikai ko hotau tukufakaholo ʻoku haʻu ia. Pea neongo ʻetau ʻalu ʻi māmani ko e muli kitautolu, tau tokanga ki hotau tukufakaholo. ʻE ʻikai fakamāuʻi koe ʻo fakatatau ki he fakalakalaka mo e ʻekonōmika mo e lahi ʻa e paʻanga. ʻE fakamāuʻi koe ʻo fakatatau ke kiʻi hifi ho toto, ho nima ke lavea kae haʻu ho toto ke sili, ʻe mahino leva ho toto ʻi Tonga. Ko ia. Pea ʻe ʻilo leva hotau toto ʻi angahala ʻa ē naʻe ʻuhinga ai e toe fakafoʻou e foʻi kovinānite. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e moʻoni ʻaupito, Faifekau, ʻi he fakakaukau ko ia naʻa ke talanoa foki ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa e lava ke tau, ko eni kuo ke toe hanga ʻo ʻomai ʻo toe fuʻu mahino ange ʻa e taimi ko ē, ke te tau lava ʻo siviʻi hotau totoʻi Tonga, pea mo hotau totoʻi angahala, kae mālie pē foki ko ē naʻa ke talanoa ki ai, naʻe toe fai e kovinānite hono ua, ʻo toe hifo mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne pekia maʻa kitautolu ke fakamolemoleʻi ʻaki ʻetau angahala. ʻI heʻene tafaʻaki ko ia, ko e fakakaukau ia ʻoku ta fakamāʻopoʻopo ko ē he ʻaho ni, ki heʻetau fili Fale Alea ʻapongipongi, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ʻi he kakai heʻenau fanongo mai ki he polokalama ko eni, ʻa e ui ko ia ʻoku ta fakahoko, ke tau foki ki Pouono, ke tau foki ʻo fakamāʻopoʻopo hotau tukufonua, tau foki ki he ʻOtua ko ia, pea mo e Laumālie, pea tau tangutu ai he ʻaho ni ʻo ngonengone ʻi hotau takitaha loto mo hotau loto fale, ko e ʻuhinga ke tataki ʻe he Laumālie ʻa ʻetau fili ki ʻapongipongi. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai ʻe taha Faifekau ko hoʻo talanoa ko ia, ko e fili ia kuo ʻosi maau ia, kuo ʻosi maau e fili ia ʻa e ʻOtua ki ʻapongipongi. Ko hatautolu pē ia, faʻahinga tangata ʻoku toe ke tau fakahoko e fili ko ē ʻapongipongi, ka kuo ʻosi hanga he ʻOtua, ko e fili ʻa e ʻOtua, kuo ʻosi maau ia. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻoku totonu Faifekau ke mahino ki he kakai, he te ne lava ʻo tokoniʻi kinautolu mo fakasiʻisiʻi ʻenau hohaʻa mo ʻenau ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa te nau fai ʻapongipongi. Ka ke nau fai pē meʻa ko eni, ʻe Faifekau, ʻoku ke fakamatala ki ai he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu kiate koe, ko e ke hā haʻo tānaki mai ki he tafaʻaki ko ia. Solo, ko e ʻuhinga pē ta pehē kuo maau, koeʻuhi hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai, koeʻuhi ko hono taukaveʻi ko ē mahuʻinga ʻo e ʻOtua. Ko ia. Koeʻuhi ki he sio fakalaumālie. Ko ia. ʻO tau ʻosi fanongo ki he ʻanalaiso ʻa e kakai, koeʻuhi ki he kau hū ki Fale Alea. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke hala ha meʻa ia. Ka ʻe kehekehe leva ʻanalaiso ʻa e tangata pea mo e ʻanalaiso ʻa e ʻOtua. Ko ia. Solo, ko e taha e ngaahi ʻū meʻa ko ē, ko e tuʻi eni ko ē, ʻa ē ko ē ʻi heʻetau mahino kiate kitautolu, ko e tuʻi eni ko Tēvita eni. Ko ia. ʻA ia, ko e fili ko ē ʻo Tēvita, ʻa ē ko ē ke lava ke tau fakamoʻoniʻi. Naʻe ʻi ai e fili ia ʻa ʻIsileli, naʻa nau fili kinautolu ia ki he fānau ʻa Sese. Ko ia. Pea mo e ngaahi tokangaekina ki ai. Ko e fili ko Tēvita, ko e fili ia ʻa e ʻOtua. Ko ia. Pea naʻe ʻi ai e faʻahinga meʻa naʻe mālie. Ko e fili ʻa e ʻOtua ia, ko e mamata ʻa e ʻOtua kia Tēvita, koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻi hono loto. Mālie. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū tefitoʻi meʻa mahuʻinga ia naʻe ʻuhinga ai e fakaʻofoʻofa ʻa Tēvita. Koeʻuhi ko Tēvita ko e tauhi sipi. Ko ia. Pea ko Tēvita naʻe sino meiate ia e faʻahinga toʻa. Pea ko e faʻahinga toʻa ko ē naʻe ʻi ai, naʻe meimei fakatefito ia he foʻi laumālie ʻofa mo e foʻi laumālie talangofua. Ko ia. ʻE Solo. Ko ia. Ko ʻetau sio loloto ange ko ē ki he fuʻu faingataʻa ʻi he fonua, ʻoku fiemaʻu ai ko ē ke tau feinga ke fakafoki ʻenau fakakaukau ki he foʻi faʻunga motuʻa. He ko ʻenau ʻofa pē he fonua, ko ʻenau ʻofa pē he kelekele, ko ʻenau ʻofa ia he veve, ko ʻenau ʻofa ia ʻi he tuʻi, ko ʻenau ʻofa ia. He ʻoku ʻikai ko e foʻi ʻofa fakaetangata, pea ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻofa kākā, pea ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻofa fakaʻaliʻali, ka ko e foʻi ʻofa mei loto. Ko ia. Kae tautefito ki he feituʻu ko ia. Koeʻuhi ko e fale ko ia, ko e fale ia e moʻui ʻa e kakai. Ko ia. Pea ko ʻetau hū ki ai, he ʻikai ke tau hū ʻaki e meʻa ʻoku tau lava. Te tau hū ʻaki ʻe tautolu ʻa e faʻahinga laumālie, ʻa ia ko ē naʻe talaloto ʻaki ʻe Tēvita. Ko ia. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Tēvita, naʻe ʻikai ke ʻi ai, ko e lelei kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻa ne toki fakamoʻoniʻi hono laumālie, ka ko e fuʻu foʻi lelei kotoa pē ko e foaki ange ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi palopalema ia ʻa e ʻaho ni. ʻE moʻoni pē ngaahi talanoa ia ʻo e kakai. Ko ʻetau hē pē mei hē, kuo tau ʻafungi he kiʻi meʻa ʻoku tau lava, tau ʻafungi hotau tukufakaholo. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke toe tau tānaki e ngaahi ʻū tukufakaholo ʻa e kakai naʻa nau lava meʻa. Ko ia. ʻOku ʻikai fakafalala ai, ko e ʻuhinga ia ʻo ʻeta fakamaama. Koeʻuhi, kuo ʻosi honau taimi, tau salute ki he ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻa nau fai. Ko ia. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻOtua ia, ko e toʻutangata foʻou ʻoku kehe ia. ʻOku ʻalu hake hono kakai. Pea ko e ʻalu hake hono kakai ʻe mafao pea ʻe loloto ange ʻa e ʻilo, ka ʻe kei pau ke tuʻu maʻu honau tukufakaholo. Ko ia. He ko honau tukufakaholo naʻe hoko mai mei, meʻa ko ē ke tau vakai, kapau naʻa tau haʻu hotau tukufakaholo, naʻa tau ngonengone ha meʻa kehe, fakatonutonu ki he ngonengoneʻanga. He ko e fakamaau mo e fakamāʻopoʻopo e moʻui mo e Fale Alea mo e meʻa kotoa pē, ko Sihova Sāpaoti. Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe, neongo e lahi mo e fakalakalaka ʻa e moʻui mo māmani, ka ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe ha tangata ʻo ngaohi ha meʻa ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e moʻui ʻa e kakai. Ka ko ia pē naʻa ne ngaohi, Solo. Pea ʻoku ou tokanga au kia taua mo ʻetau kiʻi polokalama ke naʻa faifai kuo mole ʻa e ngonengone meia taua ʻeta mahino, ta fakaongo ki ha ngāue ʻaonga hangē ko hoʻo ngāue, ka ta fakafanongo e ngonengone ʻa e finemātuʻa ka ta tō ai ki ha foʻi faingataʻaʻanga. Moʻoni lahi. Lahi e ngaahi ngonengone ia ʻe Solo. Ko ia. Ka koeʻuhi hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Ko e ʻaho ni, ko e ngonengone naʻe fai ʻe Tēvita naʻe haʻu mei hono loto. Ko ʻene hounga ki ai, ʻa e fuʻu meʻa naʻa ne lava mo e ngāue naʻa ne ikuna, pea mo e ngaahi malaʻe tau ko ē naʻa ne hanga ikunaʻi, naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi, tā ko e ʻomi kotoa pē fuʻu ivi ko ia mo e fuʻu poto ko ia mei he ʻOtua. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke foki ʻa e Tonga ki he tukufakaholo ki Pouono. Ko ia. Kapau heʻikai ke mahino kiate kitautolu ʻa Pouono, heʻikai mahino kiate kitautolu ia e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke ne liliu ʻe ia e meʻa naʻe fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa mālie ē Solo. Ko ia. Ko e folofola ia ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ʻIsileli kia Kingi Tēvita, ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Pea ko e meʻa ko ē naʻe folofola ki ai e ʻOtua, naʻa ne pehē kia Tēvita, Tēvita, ko koe ko e tuʻi. Ko ia. Pea ko ho fatongia ke tauhi e puleʻanga ʻIsileli, ke tauhi e puleʻanga ʻi he faitotonu ko ia. Ko ia. Pea kapau te ke tauhi he faitotonu ko ia, te u hanga ʻo tāpuakiʻi, te u tāpuakiʻi ho tukufakaholo. Ko ia. He kuo pau ke fakakakato e kovinānite fakalangi ia. Ko e foʻi kovinānite ko ia, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke mahino kiate kitautolu, ko e kakai, ʻikai ke mahino ia kia nautolu e kovinānite. Ko ia. Pea ko e felotolotoi ko ia, naʻe hoko ko ia ʻi he vā ʻo Tēvita pea mo e ʻOtua. Heʻikai maumau ai ʻa e fononga mo e tukufakaholo mo e ngonengone ko ē ʻoku fai mei he hako ʻo Tēvita. Ko ia. Ko e foʻi ngonengone he hako ʻo Tēvita, ʻoku tukufakaholo e foʻi monūʻia. Ko ia. Pea ko ia e foʻi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻa e ko ē ke fetongi ʻaki. ʻA ia naʻe lau ia ʻe Tēvita, ko e ʻOtua ia ʻo e tukufakaholo. ʻA ia, pea ko ʻene tāpuakiʻi ia mei he ʻOtua ko ia, hono tukufakaholo. Ko ia. Pea ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Ko e fuakava ʻa e ʻOtua naʻe ua. ʻUluaki fuakava, ko hono ʻuhinga mo ʻene kovinānite naʻe ʻuluaki fai ia pea mo e fanga kui ko ē ʻi muʻa. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, pea maumau, naʻe ʻuhinga ʻene maumau, ʻo tefito pē ia mei he meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi he fonua he ʻaho ni, ko e maumau ai. Ko ia. ʻOku ʻikai maumau e kovinānite ʻi ha ngāue ʻaonga, ʻikai maumau e kovinānite ʻi ha ngāue fakalakalaka e fonua. Ko e maumau kovinānite, ko e tui e teunga ʻo e moʻui ka tau talanoa he mate. Ko ia. ʻE fakatefito e ʻaonga e kovinānite mei hotau loto. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ta sio ai he ʻaho ni Solo, ʻosi maau ia pea mo ʻene fili ʻana. Ko ia. Ko tautolu ke fakatonutonu ʻetau ngonengone. He ko ʻetau tō pē ki loto, ʻikai ke tau toe ngonengone he ngonengoneʻanga. Fai ʻa ʻetau ngonengone ʻa tautolu he ʻū feituʻu. ʻOku ʻikai mahino kiate kitautolu ko e feituʻu ia te tau lavea ai. Ko e feituʻu ia fai ai hotau faingataʻaʻia ai ka tau fai ʻa tautolu ia ai. Pea ko e foʻi ʻuluaki ia, ko e hono ua ko e foʻi kovinānite ʻa ia naʻe tuku mai hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻomai ia tau. Pea ʻikai ngata he tau kolosi ka naʻe tafe ʻa hono taʻataʻa. Tau fai ai e foʻi kovinānite ka, ʻikai ke lava ke tau toe hū lalo ua ai, ʻikai ke lava ke tau toe hū fakafiepoto, ʻikai ke lava ke tau toe hū fakaʻuhinga. Koeʻuhi ke tau maʻu e foʻi kovinānite foʻou, pe ko e foʻi fuakava foʻou. He kuo ʻosi sio tonu pē hotau mata ki he fakamamahi ko ē naʻe fai, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea ko hono moʻoni ia, mo hono totonu ia ke langa ai hotau ngaahi fāmili. Ko e foʻi moʻoni ia ʻoku totonu ke langa ai e puleʻanga. Ko e foʻi moʻoni ia ʻoku totonu ke langa ai e fonua. Kapau he ʻikai ke lava ke tau fakatonutonu tautolu ki ai, te tau pāhia kitautolu ia he vilo. ʻO ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ko ʻetau ninimo. Pea ko ʻetau ninimo pē ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ko hotau taʻu 70 tupu ia. Pea tau lava ai pē. Ko e mahuʻinga ia ʻo e taki fakamaama he ʻaho ni Solo. ʻE tokanga koeʻuhi ke fakafoki kitautolu ki he foʻi meʻa. Ko ia ke ʻoua ʻe fakaʻuhingaʻi fakaʻekonōmika ʻo e fakakaukau ʻe lahi ai e mole mo ʻikai. Manatuʻi maʻu pē ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau toe fai ʻo holo mei ai, puaki ia mei he ʻOtua. Kia koe pē ia mo au. Kia koe pē ia. Hono mahuʻinga ia ʻo e fakakaukau ko eni. Tau fono. Pea tau nofo fai ha ngāue. ʻOua te tau malanga hake ʻaki ʻo fai e foʻi ngāue taʻeʻaonga. Sio ki he ngāue naʻe fai ʻe Tēvita, ko hono ʻuhinga ia naʻe tonu ai ʻene ngone. Pea hangē pē ko hoʻo kiʻi hua ʻoku faʻa fai. Ko e taimi ʻoku tonu e ngutu mo e tuhu. Pea ko e ʻuhi totoloʻi he tuʻi ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene ngāue naʻe ʻaonga ki he kakai kotoa pē, pea ʻoku kei ʻaonga ni. Ko e tau pau pē ko ē ke tau sio ki ai. Tau fakamoʻoni pē eni, ko e tau sio pē ki he tolu. Ko e aʻusia ia ʻe Tēvita e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene ngonengone eni ʻa Tēvita, heʻikai ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne lave ai, ʻo ne talaloto ai ki he monūʻia ko ia ʻoku aʻu ki ai hono ako he ʻaho ni. Moʻoni ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi fakamatala lelei ʻaupito mo mahuʻinga kuo ke fakahoko ʻi he tafaʻaki. Ko e hangē ko e talanoa ko ia ki hono fili ko ia ʻe he ʻOtua ʻa Tēvita naʻa ne fili ʻe ia mei loto. Pea mo e fiemaʻu kitautolu, ke tau mātuʻaki faitotonu ʻi heʻetau ngāue, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ko e ngaahi ʻikai lava ke tau, ko ʻetau foki ia ki heʻetau tukufakaholo ia, ko ʻetau ngāue ke faitotonu he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fakahoko. Naʻa ke talanoa foki ki he kovinānite, pea ko ʻeku ʻalu hake pē ʻiate au ʻeku fie ʻilo ki ai, naʻa ke talanoa ki he kovinānite ʻuluaki, pea ke talanoa ki he kovinānite hono ua ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Ka ko ʻeku fie ʻilo ki ai, Faifekau, ʻoku toe ʻi ai mo ha kovinānite hono tolu ʻoku toe tuʻu mei muʻa kiate kitautolu, pe ko e kovinānite pē eni mahuʻinga ʻe ua ʻoku totonu ke tau fakamamafa mo tau fononga mo ia. Ko e ʻuluaki kovinānite Solo. Ko ia. ʻA eni ko ē ʻoku tau kei ia. Ko ia. Kovinānite fakaʻosi pē eni kuo fai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kovinānite ia mei mui. Ko ia. ʻOsi hoko mai ko e kovinānite fakamuimui eni. Ko ia. ʻA eni ko ē, ko manatuʻi ko e faingataʻa lahi taha foʻi kovinānite fakamuimui. Hanga he tokolahi fakaʻuhinga ʻo fotoʻaki e ngaahi ʻū fakakaukau fakaetangata. Ka ʻikai ke toe lava ko e foʻi kovinānite fakaʻosi pē ia, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo ʻomai hono ʻAlo ʻo tāmateʻi hūfanga he fakatapu, koeʻuhi tau hao ai. Pea ko e founga leva ko e foʻi kovinānite ko ia, tau talanoa he moʻoni. Ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻa ku lave ʻanenai. Nautolu naʻa nau malangaʻi e foʻi tuku fonua. ʻOku ʻikai ke nau malangaʻi mai e meʻa ʻoku nau lava. Ko e faʻahinga kakai ko ia ʻoku nau ʻosi toʻo e foʻi kovinānite ʻo faʻo ki honau loto mo honau ʻatamai. Pea koeʻuhi, ko e foʻi kovinānite ko ia, ko e ʻuhinga ia e hoko ʻa Sīsū ʻo ʻomai. Ke ʻoua naʻa fai, ke fakatefito he fanga kui, mo e faʻa lotu, mo e kata, pea mo e tau fokotuʻutuʻu e ngaahi ʻū meʻa fakaetangata kae maʻu foki loto. Ko hono ʻuhinga ia, ʻo hangē ko e longoaʻa ʻoku fai, koeʻuhi e tuku fonua, sio koeʻuhi e tau toe ʻalu ki ai hotau sino, ʻikai. Ko e taimi ia ko ē ʻoku fakalahi ai he ʻio e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau houngaʻia ai, ko e meʻa ko ē ʻoku tau mahuʻingaʻia ai, kuo pau ke feilaulau ki ai ʻetau moʻui. Kapau naʻe talanoa kalusefai ʻa Kalaisi ka ʻikai ke tukuange mai hono sino mo hono taʻataʻa, pea ʻoku ʻikai, ʻoku loi e lotu ia. Ko ia. Pea koeʻuhi ko e fakaloloto ko ē ʻoku tau fai, ko hono ʻuhinga he ʻoku kei nofo pē fakakaukau ia, pea hangē ko e ngaahi ʻū meʻa ko eni Solo. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku nau vaʻinga ʻaki e hingoa ʻo e kakai kuo fakanofo kinautolu ko e kau faifekau. Ko ia. Ko e sio mei he tafaʻaki ko e fakakovinānite mo e kakai ʻoku mahino ki ai e ʻOtua, ʻoku hangē pē ko e fuʻu longoaʻa e ʻaho ni. Nofo kitautolu ʻo fakamāuʻi e kakai. Ko ia. Ka ʻikai ke fakatokangaʻi. Au te u lea kovi tuʻo 10 he ʻaho kia Mele. ʻOku ʻikai ʻalu e palopalema kia Mele. ʻOku nofo e palopalema ʻia Taniela. Ko ia. Maʻu totonu ia ʻe ʻOtua, ko hono mahuʻinga ia ʻo e pau ke tau hanga ʻo ʻave ʻa ʻetau ngaahi lavameʻa ki he ʻOtua, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ke tau fakapapauʻi ko e foaki ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi kae lava ke ʻaonga e ngāue ʻoku tau fai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau mahinoʻi ai kuo hoko mai Sīsū Kalaisi ʻo fai e foʻi feilaulau. Ko e mahino pē. ʻE ʻikai ke toe fili e faʻa lea, ʻe toki ʻosi pē mālohi e tokotaha ko hono ʻuhinga he taimi ʻoku hala ai ʻene ngonengone. Ko e taimi ʻa e ivi e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku fakalongolongo ai e kau Kalisitiane Solo. Ko hono ʻuhinga ko ʻenau maluʻi ʻa Kalaisi. ʻE kapau ʻe tuku mai ʻo hangē pē ko ia ʻoku tau fai ki hotau tuʻi, ko e talanoa lelei ki he tuʻi. Ka koeʻuhi ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo tuku hifo ai ʻa e mahuʻinga ʻo e tuʻi. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻoku fononga e tuʻi ia ʻi heʻene konisitūtone ʻaʻana pea mo ʻene palōmesi. ʻOku hangē eni ia ha fanga kiʻi tamaiki lautohi Sāpate Solo, ʻa ʻetau feinga ke fakamaamaʻaki hotau ngataʻanga e kakai kuo ui ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke fakamonūʻiaʻi e fonua. ʻOku ou fakafetaʻi koeʻuhi ʻi he polokalama ko eni, naʻe ʻuhinga pē ia koeʻuhi ke lockdown tolu, kae fakatonutonu ʻenau ngonengone. Ko ia. Ko ʻetau lotu lelei ke mahino kia kitautolu. Ko ʻetau ngonengone ʻe fakatefito mei ai. Ko e hā e ngāue naʻe fai, naʻe pani koe naʻa ke tokaʻi e ʻOtua. Ko ia. Kātaki pē ʻoku kiʻi vaivai mai e neti, e faifekau. Ko e tui ko e konga fakaʻosi mai ia kimui, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe toe faingamālie pē ʻa e faifekau ke ne toe hū mai pē, ko e ʻuhinga naʻe kiʻi holo e neti ʻo motu mai ʻa e laine, ke lava ʻo fakaʻosi atu mo fakakakato ʻa e polokalama ko ia kuo ma fakahoko he ʻaho ni, pea ko e konga mahuʻinga ia ʻoku lava ke tau vahevahe pea mo e faifekau he ʻaho ni, ʻi heʻene pehē ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻi he fakamāʻopoʻopo ko ia kuo ma fakahoko, ka ʻoku ou ke lava ʻo fakahoko ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ou, mou kātaki pē kau kiʻi feingaʻi ke u toe kiʻi koneki ki he faifekau, ke lava ʻo fakaʻosi ki ai ʻa ʻetau polokalama. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au kei tafe ni e vai, taʻataʻa mei ho sino tapu. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Hala ʻeku maʻu ni hoʻo fekau. ʻO inu he mamahi ʻeku ngaahi fakakaukau. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, ʻe fakahoa nai ʻe hai? Lahi hoʻo ʻofa, kuo mau lave ai. Hoʻo ʻomi tāpuaki, pea ke foaki, ʻikai hano totongi. Sīsū ē, fakamolemole ʻi ange au. ʻI heʻene tuʻu ko eni he taimi ni, ʻoku ou fakamālō lahi atu e kāinga kiate kimoutolu ʻi he nofoʻi mai ko ia ʻetau polokalama he ʻaho ni, meʻapango ko e motuhia ko ia. Ko eni kuo toe hū mai pē Faifekau. Faifekau, ko eni kuo mālō, ko eni kuo te foki mai pē, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e kamata ke fakahoko ʻetau fakamāʻopoʻopo. Pea motuhia mai e laine. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē fakakaukau ko ia naʻa ke ʻomai, ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau foki ki pou ono, ke tau mātuʻaki mahinoʻi mo tō loloto ʻiate kitautolu ʻa ʻetau kovinānite ko ē mo e ʻOtua. Pea mahulu hake leva e ʻOtua ʻiate kitautolu, māʻolunga he meʻa kotoa pē. Pea ʻe lava ke tanumia ai hotau kita, mo e ngaahi angahala kotoa pē ʻoku tau fai, ʻi he fakakaukau ia ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻoku ta fai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni ke fakamāʻopoʻopo fakaʻosi mai, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, Faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō, Solo, ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki pē eni, ʻoku ou fakamālō lahi atu koeʻuhi ki he letiō, fakamālō atu ki he kakai kotoa pē, kole fakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi tō fohe, pea laki pea mo vakai, pea mei he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi, koeʻuhi he ngaahi faingamālie, ko e fakamāʻopoʻopo pē Solo, ko e foki ki he ʻOtua, ʻOtua ʻo pou ono. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, ko e foki ki he ʻOtua ʻo pou ono, ʻaki e laumālie totonu ko ē ʻo e ʻOtua. Ko ia. Koeʻuhi ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku lahi pē ʻetau tui ʻOtua, ka ʻoku kehekehe ʻa ʻetau ngaahi ngāueʻi ʻo e ʻOtua, ʻo ʻuhinga ai ngaahi fetōʻaki. Kae ʻosi ange ko ia, ko e foʻi laumālie pē taha ʻoku fai e sio ki ai ʻa e kakai kotoa pē. Pea ʻoku ou fie ʻoatu pē talamonū ko eni, koeʻuhi ki he puleʻanga motuʻa. Ko ia. Koeʻuhi mahino ki hoku laumālie, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻosi eni, ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua, fakamālō atu koeʻuhi ko e ngāue kotoa pē naʻa nau fai. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou talamonū atu kia kinautolu kotoa pē nau pole ke nau hū ki he fale. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻoku ta fai Solo, ko e laumālie ko ē ʻoku tokanga mai e ʻOtua, ʻoku tokanga mai pē ki honau loto. Pea neongo ʻoku teʻeki ai ke nau heka ki he ngaahi sea ʻo e fale mo ala ki he kau ʻo e palau, ka kuo ʻosi tokaimaʻananga ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ia. Pea ko e ngaahi talamonū ia ʻoku ou tuku atu, ʻikai ngata ai, fakamolemole atu, Heʻene ʻAfio. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ngutu tamulea mei he polokalama ni, mau hūfanga he loto. Mahuʻinga ho fonua. ʻE Solo. Mālō. Talamonū atu kiate koe Solo, kae ʻumaʻā e fāmili, Koeʻuhi he faingamālie kuo ke tānaki ai e ngaahi ngonengone ke tau ʻilo ai hotau tukufakaholo. Ko e toe fakamanatu pē ia mei heʻetau moʻui ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, ke tau tokanga ki he ʻOtua, koeʻuhi he ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻuli ʻa e moʻui, ʻa e fononga ʻo hotau ngaahi fāmili mo e ngaahi tukufakaholo. Solo, ke fakaʻosi atu pē kiʻi lotu ko eni. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Mau fana homau loto he fakamāʻopoʻopo kuo ke fai. Tā ko ē ko e lelei. Tā ko ē ko e moʻoni. Tā ko ē ko e fakaʻofoʻofa ʻoku ʻiate koe pē ia. He ko ia pē fekau fakaʻosi kuo ke tuku mai he ʻaho ni. Koeʻuhi ki he kakai kotoa pē kuo nau pole. Koeʻuhi ki he ngāue maʻa e fonua. Ko e pole naʻa ke fai ʻoku ke ngonengone ai he ʻaho ni. Ke ako ai e ngaahi toʻutangata kotoa pē. Ke ʻohake ʻemau moʻui kiate koe. Pea ke mau fakapapauʻi heʻemau nofo ʻiate koe, mau fao mai hoto kupu ʻo pani kimautolu. Ko e kakai, ko e kau fakafofonga. Ke mālieʻia ʻa e fonua pea mo e fāmili pea mo e tangata. ʻI he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. Tokoni mai Laumālie ko e pongipongi. Ko ʻemau lotu ia, ʻilonga ha fili, ʻilonga ha laumālie fakaetangata, ʻilonga ha laumālie ʻafungi, laumālie ʻoku ke aoniu ʻi māmani. Pea ko ʻemau lotu ia, ke ke fakamaʻa, kae fakakakato ʻa ʻemau ʻamanaki ki ha kakai koeʻuhi ke nau tataki ʻa e fonua ʻi he laumālie totonu ʻo e ʻAfiona. Pea ke ʻaonga ai ʻa ʻemau ngāue ki he toʻutangata kotoa pē. Pea tuku ke mālieʻia haʻo ʻAfio ʻi he meʻa te mau fai. Hangē ko e mālieʻia kuo ke hōifua ai ki hoʻo tamaioʻeiki kia Tēvita, ʻoku tukufakaholo, tā ko e mahuʻinga ia ʻo mau tukufakaholo ʻiate koe. Ko e tukufakaholo pea ʻe monūʻia ai e hako ʻo e fonua, ʻo e fāmili, ʻo e siasi, pea mo e kakai kotoa pē. Tāpuakiʻi ʻa Solo pea mo e ngāue ko eni kuo ne fakakakato. Ko e lotu ia ʻoku mau fai he houa ko eni. ʻI he kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻEiki, nofo loto ʻaloʻofa ʻi homau hau, ʻi he kau pole kotoa pē ki Fale Alea, ʻi he houʻeiki, mo kimautolu kotoa pē fonua. ʻĒmeni. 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 Ko e lava ia homau polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku fakahoko atu he ʻaho ni, pea mo e Faifekau Pule, Faifekau Taniela Vaka, ko au Sylvester Tonga pea mei he Vipon Media,